Moras ida ke hada'et husi meius barak, liuliu husi raan ho ekipamentu sira ne'ebé utiliza, nune'e mós liuhusi relasaun seksuál ne'ebé la seguru. Entaun, atu bele ida-ne'e, iha relasaun seguru nian, maka importante atu bele iha protesaun ida natoon para bele prevene hada'et husi moras seksuál hirak ne'e. Ba maluk sira ne'ebé afeta ona, ita enkoraja nafatin atu bele nakloke, atu bele tuir tratamentu sira ne'ebé iha, i husu mós ba sosiedade atu bele simu sira-nia prezensa, i bele halo moris iha sosiedade hanesan ema balu. Atu prevene moras ne'e labele hada'et fali ba ema seluk, presiza ema hotu-hotu ninian konsiénsia, atu ida tenke deskobre, uluk nanain ema tenke iha tratamentu ida di'ak ba deskobre ida-idak ninian estatutu saúde ida-idak ninian, para prevene hada'et fali moras ne'e ba ema seluk.